السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen. Ass-agi ad nexdem anawen n tefyar neɣ أنواع الجمل. Ihi, wagini d tamsirt i useggas wis ukkuẓ n ulmud amenzu. Meɛna d ayen ara ḥwaǧen akk iswiren. Ihi, ad sleɣ, ad iniɣ d umeddakel-iw. Ad sleɣ, أسمع, ad iniɣ, أقول neɣ أتحدث, akked umeddakel-iw, مع صديقي. D acu akka tettwaliḍ deg uselkim? Yenna-yas uqcic-agi i umeddakel-is, yenna-yas: D acu tettwaliḍ deg uselkim? D acu akka tettwaliḍ deg uselkim? Yenna-yas: ماذا تنظر في الكمبيوتر؟ Acu s-yerra? Yerra-yas, yenna-yas: Ttwaliɣ tamacahut n Mqidec. Yenna-yas: أشاهد قصة مقيدش. Yerra-yas, yenna-yas: Acḥal telha. Yenna-yas: Acḥal telha, تسمى كم هي رائعة هذه القصة. Yerra-yas, yenna-yas: Qqim ad tt-nwali akken. Yenna-yas: اجلس لنراها معا. Ihi ad ɣreɣ, أقرأ. Acu d-yennan gar tifyar-agi? Ini-d anta tafyirt, anta tafyirt i d-yettaken isalli, anta tafyirt i d-yessenfalayen annaḍ, anta tafyirt i d-yeskanen aḥulfu, anta tafyirt i d-yemmalen asesten. Acu zeɛma? Tafyirt tamezwarut, c'est-à-dire acu d-yenna dagi, anta tafyirt i d-yeskanen isalli? تسمى من هي الجملة التي تعطي لنا الخبر؟ Anta tafyirt i d-yeskanen annaḍ? C'est-à-dire من هي الجملة التي تأمرنا، التي تبين الأمر؟ Anta tafyirt i d-yeskanen aḥulfu? Aḥulfu d الإحساس. Anta tafyirt i d-yemmalen asesten? C'est-à-dire من هي الجملة التي تعطي لنا سؤال؟ Asesten d سؤال. Tamezwarut-nni teqqar-d: Acḥal telha tmacahut-a. كم هي رائعة هذه القصة. Dagi acu ɣ-d-teskan? Acu ɣ-d-teskan? Dagi d taɛaǧub, akken twalam tesɛa tanqiḍt n ubḥat. Tanqiḍt n ubḥat, isem qqar-it-agi نقطة تعجب neɣ point d'exclamation. Ihi dagini acu-tt? Tagi c'est une phrase exclamative. جملة تعجبية. Dagi acu ɣ-d-teskan ihi? D abḥat. Sskanen-d abḥat. Aḥulfu. Acḥal telha tmacahut-agi. Amek nḥulfa i tmacahut, amek i s-nḥulfa i teqsiṭ-agi. C'est-à-dire teskan-aneɣ-d, tafyirt-agi teskan-d aḥulfu. Tafyirt tis snat: D acu tettwaliḍ deg uselkim? ماذا تشاهد في الكمبيوتر؟ Dagini teskan-aneɣ-d acu? D asteqsi. D asteqsi. Ihi dagi acu teskan? Tagi d tafyirt i d-yemmalen asesten. Tafyirt i d-yemmalen asesten. Ihi tagi d taneggarut-agi. Ttwaliɣ tamacahut n Mqidec. Dagini acu yeqqar-d uqcic-agi, acu yexdem? Mi s-yenna acu tettwaliḍ deg uselkim, yenna-yas ttwaliɣ tamacahut n Mqidec. Ṣafi, dagini teskan, teqqar-aneɣ-d acu ixeddem. Tewwi-aneɣ-d isalli, الخبر. ماذا يشاهد هذا الطفل؟ Yenna-yas ttwaliɣ tamacahut n Mqidec. Yenna-yas أشاهد قصة مقيدش. Ihi dagini acu teskan? Teskan-d isalli, الخبر. Qqim ad tt-nwali. Dagi mi s-yenna, yenna-yas qqim ad tt-nwali, اقعد لنشاهدها. Dagini d الأمر, yefka-yas un ordre. Ṣafi, tagini acu-tt? Tagini yefka-yas, yemmal-d annaḍ. Tagi tessenfalay-d annaḍ. Annaḍ d الأمر. Nemsefham? D acu usigez i yellan ɣer taggara n yal tafyirt? Ihi nesɛa: ما هي النقطة الموجودة في آخر الجملة؟ Nesɛa tafyirt tamezwarut, d tinqiḍt n ubḥat. Nesɛa tafyirt tis snat, d tinqiḍt n usesten, d tinqiḍt n usesten, neɣ d tinqiḍt n tuttra, nezmer ad nini n usesten neɣ tuttra kif kif. Ttwaliɣ tamacahut n Mqidec, dagi d tinqiḍt. Qqim ad twaliḍ, dagi d tinqiḍt daɣen. Ihi d wagi i d asigez i yellan di taggara n yal tafyirt. Umbeɛd ad sleɣ, ad sekneɣ, أشير، أسمع وأشير، ad sekneɣ, أشير. Ini-d d acu-t wannaw n yal tafyirt. إذن نقول ما نوع كل جملة. Tules-aɣ-d tamacahut. Dagini acu-tt? Dagi d tafyirt. Mi ara d-yini tules-aɣ-d tamacahut, tewwi-aneɣ-d isalli. Ihi tagini d tafyirt amek i s-neqqar? Tamseɣrut. إخبارية، هي جملة إخبارية. Melmi i d-ttasent tmucuha? Melmi i d-ttasent tmucuha? متى تأتي الحكايات؟ متى تكون الحكايات أو متى تأتي الحكايات؟ Dagini acu-t melmi? D asesten, d asteqsi. Ṣafi, tagini acu-tt? Tafyirt tamattart. هي جملة استفهامية neɣ phrase interrogative. Susem ad nsel i unalas. Ma ad nini susem? Dagi نأمر. Ad nefk الأمر, ad nini الأمر. Yeskan-aneɣ-d annaḍ. Susem ad nsel i unalas. Dagi yessenfalay-d annaḍ. Tafyirt-agi tessenfalay-d annaḍ. Ṣafi, ad nini tafyirt tamanaḍt neɣ جملة أمرية neɣ phrase impérative. Tafyirt taneggarut, acḥal tecbeḥ tmacahut-a. Neɣ acḥal tecbeḥ tmacahut-a. Tamacahut-a dagini xedmen, yella tuccḍa dagi, tamacahut dagi normalement mačči d T ay dagi, d H. Donc, acḥal tecbeḥ tmacahut-a, كم هي رائعة هذه القصة. Teskan-d aḥulfu, tafyirt n ubḥat. Tafyirt n ubḥat, neɣ ad nini s taɛrabt ayen umi neqqar جملة تعجبية neɣ phrase exclamative. Ihi ad tecfu, llan ukkuẓ n wanawen n tefyar. يوجد أربع أنواع من الجمل. Tafyirt tamseɣrut, Mqidec yeḥrec. Tamseɣrut هي جملة إخبارية. أخبرتنا أن مقيدش ذكي. Mqidec yeḥrec neɣ Mqidec ذكي. Tafyirt tamanaḍt, tafyirt tamanaḍt هي جملة أمرية neɣ phrase impérative. Kcem s asenduq. Kcem s asenduq. ادخل إلى الصندوق. Tafyirt tamattart neɣ tamsestant. Tafyirt tamattart dagi, tamattart yekka-d deg wawal tuttra. Dagi, acimi i rewlen medden? لماذا هربوا الناس؟ Tafyirt n ubḥat, tafyirt n ubḥat dagini teskan-aneɣ-d aḥulfu. Acḥal tewɛer tteryel? Tusma nini acḥal tewɛer tteryel, dagini d aḥulfu, donc dagi d tafyirt n ubḥat, tafyirt n ubḥat, nini جملة تعجبية neɣ phrase exclamative. Ad tleɣmuɣ iman-iw. Err yal tafyirt ɣer tekwat iwatan. نضع كل جملة في الخانة المناسبة. Dagi nesɛa tafyirt tamseɣrut. Tafyirt tamseɣrut nenna-d جملة إخبارية. Tafyirt tamanaḍt, tamanaḍt جملة أمرية. Tafyirt tamattart جملة استفهامية. Tafyirt n ubḥat جملة تعجبية. Ihi nesɛa rebɛa tekwatin, kul yiwet ad tt-nerr deg umkan-is. Tafyirt tamezwarut, ldi-yi-n tawwurt. Ma ad nini ldi-yi-n tawwurt, افتح لي الباب. Dagi d الأمر, d الأمر. Ihi dagi acu-tt tafyirt tamanaḍt, جملة أمرية. Ihi tamezwarut agi ad tt-nerr dagi, tafyirt tamanaḍt. Anta kemm? من أنت؟ Dagini tuttra, tuttra. Nesɛa tinqiḍt n tuttra neɣ tinqiḍt n usteqsi neɣ n usesten. Acu-tt tagi? Tagi d tafyirt tamattart. Tafyirt tamattart, donc ad tt-id-nerr dagi. Tis snat-nni ad truḥ ar tagi. Tafyirt tamattart. Tteryel texla taddart. Acuɣer texla taddart? أكلت كل أصحاب القرية. زعما لم يبقى ولا واحد. Ihi dagini إخبارية. Fkan-d isalli. Tteryel texla taddart, acu-tt? Tafyirt tamseɣrut. Tafyirt tamseɣrut, جملة إخبارية, phrase déclarative. I ugellid anda yella? Dagi nesɛa tinqiḍt n tuttra. والملك أين هو؟ Ihi dagi tafyirt tamattart, ad tt-id-nerr da. Qqim di lehna. Qqim di lehna. Dagi nesɛa tinqiḍt n ubḥat. Qqim di di lehna. D tafyirt n ubḥat, جملة تعجبية neɣ phrase exclamative. Dagi d tafyirt n ubḥat, ad tt-nerr dagi. Sčenčen tizebgatin-im, dagi sčenčen tizebgatin-im, حركي مقاييسك. Sčenčen tizebgatin-im dagini d tamannaṭ, d الأمر. الأمر dagi جملة أمرية, tafyirt tamannaṭ, ihi ad tt-id-nerr dagi. Tafyirt taneggarut, amacahu, dagini n ubḥat, جملة تعجبية, phrase exclamative, ad tt-id-nerr ɣer tneggarut. Ihi nesɛa tamezwarut d tamannaṭ, tis snat d tamattart, tis tlata d tamseɣrut, tis rebɛa d tamattart, tis xemsa n ubḥat, tis setta, tis sebɛa, xaṭi, tis setta, sčenčen tizebgatin-im d tamannaṭ, taneggarut n ubḥat. Ihi, tani amek ara yili ulaɣmu. Alaɣmu aneggaru, err asigez i yal tafyirt ilmend n wanaw-ines. نضع تنقيط في آخر الجملة حسب نوع الجملة. Ruḥ ɣer umɣar azemni. اذهب إلى العجوز الحكيم. Dagini acu-t? Dagini d tamannaṭ. D الأمر. الأمر dagini d tafyirt tamannaṭ. Tafyirt tamannaṭ s wacu tkeffu? S tenqiṭ. Ihi dagi ad s-nerr tinqiṭ. Tafyirt tis snat, acimi i yi-txedɛeḍ? لماذا خدعتني؟ Dagini d tuttra. Donc ad nerr tinqiṭ n tuttra. Tis snat-agi ad s-nerr tinqiṭ n tuttra. Tis tlata, amɣar yezdeɣ di teẓgi. Dagini d tafyirt tamseɣrut. Tefka-yaneɣ-d isalli. Tamseɣrut هي جملة إخبارية. Tefka-yaneɣ-d isalli. Dagi s wacu ara tekfu? Tekfu s tneqqiṭ. S tneqqiṭ. Tafyirt taneggarut, i tecbeḥ teɣremt n ugellid. Dagini acu-tt? Dagi n ubḥat, tafyirt n ubḥat, neɣ جملة تعجبية, neɣ exclamative. Teskan-aneɣ-d d aḥulfu. Ihi dagi ad s-nerr tinqiṭ n ubḥat. Taneggarut dagi ad s-nerr tinqiṭ n ubḥat. Ncallah d ayen i wen-d-yusan yelha yeshel. Ar tamsirt nniḍen ncallah ma yebɣa Rebbi. Ssarameɣ-awen ass igerrzen.